know God is good? All the time? ʻOku lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. Why don't you touch the person next to you, give him a handshake or high five this morning? Hallelujah. And for those who are watching this morning, we welcome you into Mount Zion. I hope you join us next week, 11 a.m. And also, there's a verse in Psalms, it says, Psalms 95 verse 1 says, "Oh, come, let us sing unto Jehovah. Let us make a joyful noise to the rock of our salvation." Hallelujah. This morning, let us give up our highest praise and our worship to our Lord this morning. Hallelujah. Sing out this morning, "Oh Lord, we come." ʻIkai toe ʻi ai ha huafa te mau moʻui ai. ʻIkai toe ʻi ai ha huafa lahi mo mālohi mo māʻoniʻoni. Ka ko ho huafa Sihova, ko ia homau fakamoʻui. ʻOku mau hiva, ʻoku mau lea ʻaki ʻo fakamoʻoni ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku mau lotu ia ke ke tafe hifo ho Laumālie kiate kimautolu. Ngaohi ʻa kimautolu, pea ke ngāue ʻa kimautolu, ke mau hoko ʻa kimautolu ko e sevāniti maʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō kiate koe ko e meʻa kotoa pē kuo ke fai. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Pea mau lotu kiate kinautolu ʻoku mamata mai he tapa kotoa pē. ʻOatu ho Laumālie kiate kinautolu. ʻAlasi kinautolu. Ala makehe kiate kinautolu ʻaki e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi pea mau fakamālō ai kiate koe. ʻE ʻi ai ha meʻa te mau fai he ʻaho ni ke mau hiki pē ho huafa. Ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Haleluia. Praise the Lord. Talitali fiefia e tokotaha kotoa pē he pongipongi ni. Welcome everybody to the house of the Lord this morning. Fakafetaʻi ko e fakaʻamu ia ʻa e Tamai ki heʻene fānau. It's the utmost desire of the Father for his children. Ke sio maʻu pē ki ai he ʻaho kotoa pē. That he would behold them every day of his life. Lotu ia ke pehē ʻe ngāue e ʻOtua fai, My prayer, ngāue ʻene ngāue ʻiate kimoutolu. That through his Spirit he may work through you. ʻIkai ke toe fakalōloa ko e fakaʻamu ke u sio ki he tohi 1 Pita, vahe hono 4, veesi hono 7, mo e veesi hono 8. 1 Peter chapter 4, verse 7 and 8. I want to read for us this morning. Ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke u lave ki ai he pongipongi ni. And what I want to touch on this morning, ʻOku ou fakaʻamu ke u fakalotolahiʻi koe ʻi he pongipongi ni. I want to encourage you. ʻOku ou fakaʻamu ke u tokoni atu kiate koe. I want to help you. He ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku fakaʻamu mai ai e ʻOtua ʻi he ʻaho ni. Well, there is something that God desires Ke ne fai ʻiate koe. to do something in you, Ke ngāue ʻiate koe. to work in you, Ke ne hanga ʻo meʻangāue ʻaki koe. and to use you. Ke ke fakaʻatā pē koe, ke ke fakaʻatā, ke ke tukuange ʻa ʻene folofola mo hono mālohi. But for you to avail yourselves for the power of his word. Kae ngāue ia ʻi hoʻo moʻui. And allow him to work through you. Veesi hono 7. Verse 7. Naʻa ku kole ki he meʻa ke huluʻi hake ʻi ʻolunga ʻeku. Siʻi kiʻi fakasio. 1 Pita. 1 Peter. Vahe 4 veesi hono 7 mo e veesi hono 8. 4th chapter, reading verses 7 and verse 8. Talamai ʻi he veesi hono 7. Ka ʻoku ofi ʻa e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. But the end of all things is at hand. Ko ia ʻoku ou fai fakapotopoto mo leʻo mo lotu. Therefore be serious and watchful in your prayers. ʻE sino ʻo e meʻa. And above all things, Ke mou maʻu ʻa e ʻofa vela ʻiate kimoutolu. that you would have fervent love one for another. He ʻoku ʻufiʻufi ʻe he ʻofa ʻa e ngaahi angahala lahi. For love will cover a multitude of sins. Veesi hono 7 ʻoku ne lave mai kiate kitautolu. Verse 7, it says, Ko ʻene fakatokanga ka kuo ofi ʻa e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. His warning, but the end of all things is at hand. Ko ia ke mou fai fakapotopoto. Therefore, be serious Leʻo mo lotu. and watchful in your prayers. Hallelujah. Ko e fakalotolahi kiate koe ʻe Siasi ʻo Moʻunga Saione. It is an encouragement for us, Mount Zion, today. Lea mai ʻa Pita kiate kitautolu, ʻoku ofi ʻa e ngataʻanga ʻa e meʻa kotoa pē. It reminds us that the end of all things is at hand. Kapau te tau fakakaukau ki ai, tau mai ki ai ʻi he ʻaho ni. And if we were to bring it to an example for today, ʻOku ou tui pē ʻoku ke mahinoʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. No doubt we realize what is happening around us. Talanoa foki ʻoku ʻomai he niusi, ko e mahaki fakaʻauha eni kuo tō ki he funga fonua ʻi māmani. Through the news outlets of the pandemic that has arisen. Ka ke fanongo lelei mai ke u paasi kiate koe ʻa e moʻoni ʻo e meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. But can I pass to you, if you would but listen carefully to what is happening. 1976. 1976. Naʻe ʻosi fai ai hono tāketiʻi ke hoko e meʻa ko eni ia ʻi māmani ʻi he 2020. 2020. They had already set in motion the plan for it to happen in 2020. Kulupu ʻe ua ne ngāue ki he ngaahi meʻa ko eni ke hoko ko e ʻIuʻena. Two parties that were ʻA ia ko e puleʻanga fakatahataha ia. Having plans was the United Nations. Kulupu ʻe taha ne nau ngāue fakataha pea mo e ʻIuʻena ko e Komuniusi. Working together with the UN is a Communist Party. Pea ko e 1976. And in 1976, Nau ʻosi fokotuʻutuʻu ʻa kinautolu ʻa e meʻa kotoa ko eni ke hoko ʻi māmani. They had already set the plan for it coming to be. Pea ʻoku ʻosi ʻi ai ʻa e fika ia naʻa nau ʻosi fokotuʻutuʻu ke hoko ʻo maumauʻi e kakai ʻi māmani ʻi he 2020. They had already set a certain number that will be destroyed. Naʻa ku lave ki ai kimuʻa ʻi heʻeku lave kimuʻa ʻo pehē ko e fika ko e 150 miliona. Roughly 150 million that figure. Kiʻi fakakaukau ki ai he ʻaho ni, ko hai ʻoku sio ki he ngaahi niusi ko ē ʻi ʻIulope ʻi he ʻaho ni. And if you would but see the statistics through the news, ʻOku mou hanga ʻo fakatokangaʻi meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi ʻIulope ʻi he ʻaho ni. You would see what would be happening in Europe today. ʻA ia e fetauʻaki ia ʻi ʻIulope ʻi he ʻaho ni. Certainly these battles that are going on, as it were. Pau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi e moʻoni ko eni ʻi ʻIulope. And if you would see this, Lolotonga ia Middle East. What is happening now in Europe through the Middle East as well. ʻOku ʻi ai e fuʻu kakai tokolahi ʻoku nau fiemaʻu ʻa e tokoni kiate kinautolu. Great multitudes that are requiring help from them. Ne toki hanga ʻo ueʻi hake e niusi ʻanepō pea u sio ai ki he fuʻu kakai naʻa nau laini atu ko e meimei ko e miliona e kakai naʻa nau laini ke nau ō ʻo kumi hūfanga. And I saw snippets on the news broadcast about the asylum seekers, millions of them. Ko e meʻa ko ē naʻa ku hanga ʻo mahinoʻi ʻe pehē he tokotaha ko ē naʻa ne fakamatala, ʻe sai ange ke nau mate kotoa haʻamau mate kotoa ʻa kimautolu. And some would describe this as better for them to perish than for all of us to perish. ʻOku ʻi ai haʻo kiʻi fakakaukau ke ke ʻiloʻi ʻo mahinoʻi e meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni? Is there an inclination in us to fully understand what is happening today? Pea kapau leva ʻoku ke mahinoʻi ʻoku ke ʻiloʻi ko e kuonga fakaʻosi eni. Then if we understand that these are the last days. Talanoa ki ai ʻa Sīsū he vahe, ʻe Mātiu vahe 24. Matthew 24, Jesus speaks about. Ko e taha ia ʻo e folofola te u ngāueʻaki he Mātiu vahe 24 ʻi he toenga ʻo e taʻu ni te u vahevahe pē, te u lave ki he folofola ko eni. And it is one of the portions of scriptures I will continue on for the rest of the year. Pea kapau leva ʻoku ke hanga ʻo ʻiloʻi ko e kuonga fakaʻosi eni. And if we do understand that these are the last days, Talamai pē ʻe Pita ko e hā e meʻa ke tau fai? Peter says, what then shall we do? Ke moʻui fakapotopoto ʻi he ʻaho ni. And we should be wise in the way we live. Hallelujah. ʻOku ʻi ai e meʻa ia ke tau fai he ʻaho ni. There are certain things we need to accomplish today. Ko e taha eni e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke fakalotolahiʻi ai koe, Siasi ʻo Moʻunga Saione. And I want to encourage you, Church of Mount Zion. He ʻoku ou tui au ia ko ʻetau fānau. No doubt I believe in our children. Te nau nofo ʻi he uhouhonga ʻo e meʻa ko eni ʻe hoko, kuo fokotuʻutuʻu ki ai he kakai ko eni ke hoko ʻi māmani ʻi he ʻaho ni. Shall be in the midst of the heat of what they have set in motion. ʻOku te hanga ʻo fakatokangaʻi he niusi, ʻoku fakamatala ʻi he niusi ia ʻo pehē, ko e ngaahi moʻua ko eni ʻi māmani, he feituʻu kotoa pē ʻi māmani. They have shared in the news broadcast concerning the death of the world. ʻE aʻu ki he 2030 ki he 2040. 2030 to 2040. Ke feinga hono totongi ʻa e moʻua ko ē ʻoku hoko ko ē ʻi he ʻaho ni. For them to try to repay the debts that has occurred today. ʻOku ʻi ai haʻo fakakaukau felāveʻi mo e lau ʻa e folofola? Can we then think and ponder on what the Word of God is saying? Talamai ʻe he folofola naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻave ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite. God took Israel from Egypt. Ke ʻave kinautolu ki he fonua ʻo e talaʻofa. To take them to the promised land. Naʻe totonu ke nau aʻu ki he fonua ʻo e talaʻofa ʻi he uike pē ʻe ua. A journey should have been only about a week. Ka ko e taʻu ʻe 40 naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻave ai ʻa ʻIsileli ke nau fononga ʻi he fonua ko ē, ki he fonua ʻo e talaʻofa. But God took them around the wilderness for 40 years. Ke fakahā ʻe he ʻOtua kiate kinautolu ʻa e meʻa ko ē ʻe malava ʻe he ʻOtua ke fai. To reveal to them what He is capable of. Kapau te ke fakakaukau ki ai ʻi he pongipongi ni. If we were to think a little on it today. Kapau te ke fakakaukau ki he lau ko ē ʻa e tangata ʻe aʻu ki he 2030, Concerning 2040, 2040. ʻA e taimi ke lava ke totongi ai ʻa e paʻanga ʻoku moʻua ʻe he fonua kotoa pē, ʻi ʻAositelēlia ni, ʻi ʻAmelika, ʻi he tapa kotoa pē ʻo māmani ʻoku ʻi ai ʻa ʻenau moʻua ʻoku hoko fiemaʻu ke totongi. The number of years it would take to repay the debts that's caused by this pandemic. Pehē lave he tokotaha ia pehē ko e fānau, ko e fānau, ʻoku kinautolu ē te nau fakaʻosiʻosi hono totongi. totongi. And some would say that my children's children are the ones who are gonna end up paying that debt. ʻOku ou fakaʻamu pē ke ʻoua naʻa ke tangutu noa pē, pe ke nofo noa pē, pe ke haʻu noa pē ki he lotu. I would hope that we do not He ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ki ai ʻi he ʻaho ni. But there is something I want to bring to us. He ko e meʻa ʻoku fokotuʻutuʻu ʻaku ʻi he moʻui ni ʻi he ʻaho ni. For I have set in motion my He taʻu ʻe fā ko eni ʻoku ou tui au ki ai ʻe fokotuʻutuʻu e meʻa te u fai ke tokoni atu kiate koe. And in the next 4 years, I will set plans to help you. Fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ko ʻene folofola, ʻoku ne hanga ʻo fakahā mai kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai e ngataʻanga ʻo e moʻui ni. Life indeed will cease. Talamai ʻe Pita kiate kitautolu, kuo ofi ʻa e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Peter reminds us again that the end of all things is at hand. Pea kapau ʻoku ofi e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē, And if it is at hand, the ʻoku ʻi ai e meʻa ke ke fai he ʻaho ni ke ke moʻui ai. And there are things we need to do to be saved. He ʻikai ke ke tangutangutu pē, pe ke fiefiemālie pē, pe ke pehē te ke moʻui ai. Not just to sit comfortably and think that we will be saved. ʻOku ʻi ai e meʻa ke tau fai he ʻaho ni. There are things to be done today. Talamai pē ʻe Pita ke mou moʻui fakapotopoto ʻi he ʻaho ni. Peter says to be wise and be watchful. Pea kapau ʻoku tau fiemaʻu e moʻui fakapotopoto ʻi he ʻaho ni. We need to be wise in our lives today. Tautolu e mātuʻa, e tamai pea mo e faʻē. For you mothers and fathers, ʻoku tau maʻu e faingamālie ʻi he ʻaho ni. Well, we have the opportunity ke akoʻi ʻaki ʻetau fānau. To teach our children. Ke nau nofo ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. To dwell in the word of God. Ke nau ʻilo e folofola ʻa e ʻOtua. That they may understand. Ke lea ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. That God will speak through. Ke ngāue e ʻOtua ʻi heʻenau moʻui. He may work in their lives. Ke nau hanga ʻo mahinoʻi e meʻa ʻoku fokotuʻutuʻu ʻe he ʻOtua ʻi he ʻaho ni. That we understand God's plan for them today. Pea kapau he ʻikai ke tau maʻu e faʻahinga poto ko ia ʻi he ʻaho ni. If we do not have that kind of wisdom today, ke kamata ke tau akoʻi ʻetau fānau ʻi he ʻaho ni. We need to teach our children today. ʻOku ou ʻilo lelei au e meʻa ʻe aʻu ki ai ʻeku fānau ʻi he ʻaho ni. I know for certain the ending for us. Kapau ʻe ʻikai ke nau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. If they do not hearken to the word of God. Kapau ʻe ʻikai ke nau fanongo mai ki hoku lea ʻi he ʻaho ni. If they do not hearken to my voice. ʻOku ou ʻilo pau e feituʻu te nau ʻalu ki ai. I know without a doubt the ending of their life. Toʻu tangata fakaʻofa ʻaupito toʻu tangata ia ko eni. What a sorrowful, woeful people. ʻIkai ke ngalo ia au ʻeku haʻu ʻo moʻui mai ki he ʻEiki. Never forget when I began as a Christian. Naʻa ku fakamoleki hoku taimi, mautolu e taimi ko ē naʻa mau fakamoleki homau taimi ʻe mau mai ʻo lau e folofola. Whilst we were young, we spent a lot of time reading the word of God. Naʻa ku toki fakakaukau ai, talu ʻeku moʻui ʻaku. Ko e ngaahi talanoa ko eni mo e meʻa ʻoku hoko mai, talamai folofola ko e hangē ha meʻa foʻou ia kiate au. And as these things happen, it's always something new. Ka ko e talu ʻeku moʻui mo ʻeku lotu pē, mo ʻeku ʻalu pē ki he lotu. But since the beginning of my Christian walk, ʻIkai pē ke u mahinoʻi au ʻa e meʻa ko ē ʻoku talanoa mai ki ai e folofola. The church don't fully understand. Kae ʻoleva ke ʻi ai hoku taimi naʻa fakamoleki hoku taimi lahi ke u lau e folofola ʻa e ʻOtua. I spent a great deal of times Pea hoko mai mo e maama ʻa e ʻOtua. Then the light of God came upon me. Pea ko e fakaʻamu ia ʻi he ʻaho ni ki heʻetau toʻutupu ʻi he ʻaho ni. I desire for our young people today ke nau foki ʻo lau e folofola ʻa e ʻOtua. They would return and read the word of God. Ko e meʻa pē ia ʻe lava ke nau moʻui ai ʻi he ʻaho ni. It's the only thing that will save them. Ko e fakaʻamu ia ʻi he ʻaho ni, hangē ko ʻetau polokalama ko ē ʻoku fakalele ko ē, ko e kapa ipu kofi. It's my utmost desire, like our coffee table. Talaange ki he faifekau. I said to our pastor, Ngaahi māhina ko eni kuo ʻosi. Previous months. Ko e polokalama ko eni ʻe lele pē, kae ʻoleva pē kuo ngata ʻa e Siasi ʻo Moʻunga Saione. These programs will run until the end. Haleluia. Hallelujah. He ʻikai toe tuʻu e polokalama ia ko ē. This program will not cease. He ʻikai ke toe tuʻu e ako Tohi Tapu ia. We will not cease in our Bible study. He ʻikai ke toe tuʻu e malanga ʻi he Sāpate. We will not cease preaching He ko e hā hono ʻuhinga? What is the reason? ʻOku maʻu ʻa e moʻui ʻi he nofo ʻi he lotolotonga ko ē ʻo e ʻOtua. Life is obtained in the very presence of God. ʻOku ngāue ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi hono lotolotonga ʻi he siasi. God moves in His presence in His church. Mahalo ke fakakaukau pē te u tangutu pē mei ʻapi ʻo sio mai pē he laivi ke u sio mai ki ai. Maybe some would say, "I'll just sit at home and watch the live." ʻOku sai pē tangutu mai mei ʻapi ʻo sio he laivi. It's okay to sit at home. Ka ʻoku ʻi ai e makehe ʻi he taimi ʻoku ke tangutu ai he lotolotonga ʻo e ʻOtua. There's something special sitting in the presence of God. ʻOku ngāue ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he lotolotonga. The Spirit of God moves in His presence. ʻOku ngāue hono Laumālie ʻi he kakai, ʻi heʻene kakai. The Spirit of God moves in His people. Pea kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke ʻiloʻi ʻa e ngāue ʻa e lotolotonga ʻo e ʻOtua. If you want to be a part of the moving of the Spirit, nofo maʻu pē ki hoʻo folofola ʻi he ʻaho ni. We need to stay firm in the Word of God. ʻUhinga ia ʻoku ou fakaʻamu ai pē ʻoku ou talaange ki he faifekau ʻikai toe tuku. That's my desire. Polokalama ia ko e ipu kofi. And I mentioned to our pastor that we will not cease. Kaniseli ia Siasi ʻo Moʻunga Saione, ke ʻoua naʻa toe moʻui ia, ʻe moʻui. Until the rapture. Ko e faʻahinga poto ia ʻoku ʻomai ʻe Pita kiate kitautolu. That is the wisdom that Peter has passed on to us. Kapau ʻoku tau fiemaʻu ʻetau fānau ke fanongo mai kiate kitautolu he ʻaho ni. We want our children to hearken to our voices. Taʻu ʻe fiha hoʻo talanoa pea mo fakaʻaiʻai hoʻo fānau. For how many years we have talked and ʻIkai ke ne fanongo mai ia kiate koe. Yet they would not hearken to your voice. Kuo aʻusia ʻe au heʻeku moʻui ko e talu ʻeku tupu mo ʻeku lotu ʻaʻaku. I've experienced it in my life. Meimei ʻosi e ivi ʻeku mātuʻa hono tala mai, tuku ē, tuku ē, tuku ē, tuku ē, kovi ē, kovi ē. My parents would consistently say, ʻOku sai ke ʻalu au pē ki he lotu, ʻikai ke u fie ʻalu au ki he lotu, They said, "Go to church," but I did not want to go. Pea ʻikai ke u fie tuku au e meʻa ko ē ʻoku kovi, ko ʻenau pehē pē ko e meʻa ʻoku lelei. I did not want to cease doing what Ka ko e leva pē ko ē hoku taimi kuo u hanga ʻo fakamoleki ke u lau e folofola ʻa e ʻOtua. Until such a time I came and read the word. Ne lea mai ʻa e ʻOtua ia kiate au ʻi heʻene folofola. And God spoke to me through Ko e faʻahinga poto ia ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu ʻi he siasi ʻo Moʻunga Saione ʻi he ʻaho ni. That's the kind of wisdom I want to establish in Ke fakaʻaiʻai hotau toʻutangata, hotau fānau, ke nau lau ʻenau folofola. Our generation ʻI he ʻaho kotoa pē ʻenau moʻui. To read their word, the word of God. Taimi kotoa pē ʻoku ou ʻalu ai ki ʻapi. Every time that I would return home, ʻOku ou ʻeke atu ki he fānau. And I would ask my children, Kuo ʻosi lau haʻo folofola? "Have you read the word today?" ʻOku ou talanoa atu kia ʻIsi he uike kuo ʻosi. I spoke to my young son, Isi, the other day. Lau haʻo folofola pea ke teuteu he kuo hiki ke kau he laini he uike ko eni. Read the word and get ready 'cause you'll be a part of the line. Meimei lele pē ʻa ʻIsi. Kātaki pē ko e ngaahi mātuʻa ko ē, ʻoua te ke pehē ko e ʻoatu pē ko ē ke ke kau he meʻa, ke ke ola ai pē ko e lotu. We don't want to threaten you by giving you, Ka ko hono ʻuhinga ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu e faʻahinga poto ʻi he ʻaho ni. Because we require that kind of wisdom. Kapau ʻoku tau fiemaʻu ke mahino ki heʻetau fānau e meʻa ko ē ʻoku fokotuʻutuʻu ʻe he ʻOtua. We want to make it plain to our children. Ko e meʻa pē ʻe taha te tau fai he ʻaho ni ko e fakaʻaiʻai kinautolu. The only thing is to encourage them. Ke nau nofo ʻo lau ʻa ʻenau folofola. To sit down and read the word of God. Hallelujah. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Ko e meʻakai lelei taha pē ia. That's the greatest thing we can do. Ko ʻeku ʻapi ʻoku kuki pē hoku hoa. Whilst my wife was cooking, Meimei ko au pē ʻoku ou kai ai. Only I would partake of the food. Tala mai he fānau, ʻoi, ʻa, ki mai. The children would say, "It's not to our taste." Ko ʻene haʻu pē ko ē e fānau ʻo sio hake ki he kulo. They would come and look at the pot. ʻOku ʻi ai e ongo meʻa ʻe ua, ko e foʻi sia, ko e foʻi manioke pē mo e meʻa sipi. Just a tapioca and the lamb chops. Ko e meimei puli ʻa e tāpuni, e tāpuni. They would somewhat throw the lid away, as it were. ʻO tatā, faikeliha pē fānau ʻi he ʻaho ni. And the children would do as they will, as it were. Ko e hā e meʻa ke nau kai ai. To choose what they want to take home. Nau kumi pē e meʻa ʻoku nau loto ki ai. And they would purchase what they desire. Nau pehē ko e lelei taha ia kiate kinautolu. And they would think that is the best. Nau pehē ko e lelei taha ia ki honau sino. They would think that is the best for their body. Ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ki ai he ʻaho ni, ʻoku ou tui au, ʻoku ou pehē au ko e lelei taha ia ki he toʻutupu ʻi he ʻaho ni. This is my desire and what I would say is the best thing for young people. Ke kai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Is to partake of the word of God daily. ʻOku hangē he sino ko tautolu ʻoku fakahā mai e meʻa ko ē ʻoku tau fai. Our bodies would, as somewhat, express what we partake of. ʻOku fakahā ʻe he sino e meʻa ko ē ʻoku tau fai e kai, ē? What we partake of in our food. ʻĒmeni, ē? Ko ʻeku fakamokopuna ko ē ʻoku haʻu mei Melbourne. My young grandchildren that have journeyed from Melbourne. Nau inu vai, ko e feinga ko ē ʻenau faʻē ke moʻui lelei. They drink water as instructed by their mother. Nau hū grandpa, ʻa e grandpa ia ʻa e meʻi Coke. They would give him the Coke. ʻAtu ko ē ʻa e foʻi meʻi vesitapolo, ʻa e kāloti mo e pīni, ʻikai ke kai ia. When they get the vegetables, obviously they do not want to eat it. Ka ʻoku ke tala mai ke ʻomai e meʻi Kentucky pea ʻatu leva e meʻi Kentucky. What they want is Kentucky and we oblige. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku nau saiʻia ai, ko e meʻa ko ē ʻoku nau pehē te nau moʻui ai. That is what they like and what they think. Fanongo lelei mai ki he pāsiketi ko e meʻa te tau moʻui ai he ʻaho ni, ʻo taʻengata pē, taʻengata pē, taʻengata ʻo e moʻui. Pass on to you what will Ke tau kai pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Is to partake of the word of God. Pe te ke saiʻia ʻi he kuki ko ia pe ʻikai. Whether you would like that kind of cooking or not. Pe te ke sīfoʻia ki ai pe ʻikai. Whether it is your flavor or not. Ka kuo pau pē ke ke kai ia ʻe koe. We must partake of it. Ke ke maʻu e moʻui. In order to have life, Kuo pau ke ke kai ia ʻe koe. we must partake of it. Ke ke maʻu e mālohi. To have strength, Kuo pau ke ke kai ia ʻe koe. we must partake of it. Ke lea atu e ʻOtua kiate koe. For God to speak to you, Kuo pau ke ke kai ia ʻe koe. we must partake of it. ʻI ai e ngaahi meʻa ʻi he folofola ʻoku tau lau, ʻoku tau fehiʻa kitautolu ki ai. Certain things we read in Scripture we do not like. He ʻoku hiki lea hangatonu atu e ʻOtua. Because it speaks directly to us. ʻOku lave ʻe he ʻOtua ʻa ʻetau tōnounou mo ʻetau vaivai. He understands our shortcomings and mistakes. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tau faʻa afe mamaʻo pē ke ʻoua naʻa tau toe aʻu ki ai. Tui au ʻi he ʻaho ni kapau he ʻikai ke akoʻi ʻetau toʻutupu mo ʻetau fānau ʻi he ʻaho ni. If we do not teach and instruct our young people, ʻe mate ai mo ʻenau fānau. Their own children also will perish. Talaange ʻe he ʻOtua ʻi he tohi Teutalōnome vahe 6, veesi hono ʻuluaki mo e veesi hono ua. Deuteronomy 6:1. Talaange ʻe he ʻOtua ki ʻIsileli. God says unto Israel, Ko eni ʻa ʻeku fekau. These are my commandments. Ko eni ʻa ʻeku tuʻutuʻuni. These are my statutes. Ko eni ʻa ʻeku fakamaau. These are my instructions. Ko eni ʻa e meʻa ko ē ke fai. These are the things you should do. Koeʻuhi ke ke akoʻi ia ki hoʻo fānau. You may teach it to your children. Ki he fānau hoʻo fānau. And the children of your children. Ke nau moʻui, te nau tolonga ʻi he moʻui ni. Whereby they may live, Lord. Ke lava ʻo ikunaʻi ʻe tautolu e meʻa ko ē ʻoku teuteu hoko mai. Whereby we can overcome. Ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e fili ʻoku fai kiate kitautolu. From the plans of the evil one. Meʻa pē taha te tau lava ʻo hao ai. One thing that will save us. Ko e folofola moʻui pē ʻa e ʻOtua. It is the living word of God. He ʻoku moʻui ia. For it is living. ʻOku lea mai kiate kitautolu. It speaks to us. ʻOku ou fiefia maʻu pē ʻi he ʻaho kotoa pē Sāpate ki he lotu. I rejoice every time I come to Sunday. He ʻoku lea mai e ʻOtua kiate au. Because God would speak to me. ʻEku foki ki ʻapi ʻoku ou fiefia, ʻoku laveʻi au ʻe he ʻOtua. When I return home, I rejoice for His. Ko ʻeku fakaʻamu ia ki he siasi ʻo Moʻunga Saione. That's my desire for Mount Zion. Ka ʻi ai ha faʻahinga poto ʻoku tau fiemaʻu ke fai he ʻaho ni. There's a certain wisdom we need to take today. ʻOfa mai ʻo tokoni mai kiate au. That you may help me. Kamata pē ʻo akoʻi hoʻo fānau ʻi ʻapi. Firstly, to instruct them. ʻOua naʻa ke pehē ke toki ʻomai pē ki falelotu ke akoʻi ai e siasi ʻi falelotu. Bring them to church to be instructed. ʻOku kamata pē siasi ia pē mei ʻapi. Church begins at home. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. Ke tau moʻui ai he ʻaho ni. It will bring safety for us. Kuo pau ke akoʻi kiate kitautolu e folofola ʻa e ʻOtua. We must be instructed of the word of God. Hallelujah. Hallelujah. ʻIkai ngata ai, talamai ʻe Pita. Not only that, but Peter reminds us. ʻIkai ke akoʻi kinautolu he folofola. Not only to instruct them of the word, ka ke akoʻi fakaʻaiʻai kinautolu ke nau lotu. But to encourage them to pray. Hallelujah. Hallelujah. Pau ke fie talatalanoa, akoʻi hoʻo fānau ke talatalanoa pea mo e ʻOtua. Instruct and teach your children to have conversation with God. Ko e ʻuhi ʻoku tokolahi ʻoku teʻeki ke mahino e talatalanoa pea mo e ʻOtua. Many do not understand conversing with God. Kapau ʻoku ke fiemaʻu e mahino ko eni he ʻaho ni. If we want to have this wisdom today, ko tautolu, it is for us. ʻOku tau fiemaʻu pē tāpuaki he taimi kotoa pē ʻo e moʻui. We always want blessing upon our life. Pea ʻoku ʻi ai e founga ia ke maʻu e tāpuaki ko ia. And there are certain things to do to bring that blessing. Pea ʻoku holi mo vivili pea ʻoku tutui e tokolahi ki he tāpuaki ko ia. And some would seek wholeheartedly after that. Aʻu pē ʻo fakamoleki ai ʻenau paʻanga. Even to spend their money. Aʻu ʻo fakamoleki ai honau taimi. Spend their time. Aʻu ʻo fakamoleki ai ʻenau moʻui. Spend even their lives. He ʻoku nau ʻilo ko e meʻa ia ʻe maʻu ai e tāpuaki. Because they know that is what will bring the blessing. Fanongo lelei mai kiate au ke u tala atu kiate koe. But listen carefully. Ko e tāpuaki ia te ke maʻu ia ʻe koe. The blessing is yours. ʻO kapau te ke nofo talatalanoa pē pea mo ia. If you would spend time conversing with him. Ko te ke lau ʻene folofola pea ke talatalanoa pea mo ia. If you were to read his word, lotu he ʻaho kotoa pē. Every day. Tangi kiate ia, kole kiate ia. Cry unto him and seek him. Ka ʻoku ʻi ai haʻo fiemaʻu, kole kiate ia, ʻe fai kiate koe. Ask him and he will provide. Ne akoʻi ʻe Sīsū ʻene kau muimui ke lotu. Jesus taught his disciples to pray. ʻUluaki ke fakafetaʻi ki he ʻOtua. Firstly, to give praise to God. Ko hono ua ke ke nofo fakahikihiki. Thirdly, to lift up his name. Ko hono tolu ke ke kole ki ai ʻe fai kiate koe. Thirdly, ask and he will give. Hallelujah. Hallelujah. Fiemaʻu ko e hā ha meʻa ʻoku ke fiemaʻu te ke kole ki ai ʻe fai. What your desire is, he will ask, you ask and he will provide. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fakaʻamu mai ʻa Pita kiate kitautolu. That's why Peter reminds us. Ko eni e faʻahinga poto ʻoku fakaʻamu mai kiate kitautolu. This is the kind of wisdom required. Akoʻi ʻetau fānau he ʻaho ni ke nau lotu ki he ʻOtua ʻoku moʻui. Teach our children to pray to our living God. Faingataʻa ʻaupito he ʻaho ni. It is difficult today. Ke hanga ʻo fakatokangaʻi he fānau. To see in our children. ʻOku nau ō mai ʻo fakamoleki ha taimi. They would spend but a few minutes to pray. Ko ʻeku fānau tangata. My sons, ʻoku ou ʻilo au ʻenau lotu. I understand their prayers. Tangutu pē fuʻu TV. Just to sit before the television. Pea nau tangutu ʻo lotu ai, sio pē he fuʻu TV. And that is their prayers at work, just to watch the screen. ʻOsi pē ko ē fuʻu TV ʻene ʻalu. And after the television programs, ko e ʻosi ia e meʻa ko ia. That is the end of that. Ka ko e TV ia ʻoku fakaʻamu mai ʻa e ʻOtua ke ke mahinoʻi he ʻaho ni. There is a television. the one who awaits you. Koeʻuhi ke ke lea ange ki ai. That you may start. Ke ke lotu ange kiate ia. That you may pray. Ke ke sio maʻu ange pē kiate ia. That you would lift Kae fakaai ia kiate kitautolu. For he will provide. ʻI he ʻaho ni ko ʻeku lotu ia ʻi he ʻaho ni. Today, that is my fervent prayer. ʻIkai ngata pē ke tau hanga ʻo akoʻi kinautolu ke nau lotu. Not only to teach them to pray, Ko e meʻa ʻe talamai ʻe Pita kiate kitautolu. And Peter would say to us, Ka ke nau maʻu ʻa e loto vela. That they would have the fervent ʻI he ʻofa. heart of love. Hallelujah. Fakafetaʻi. Praise the Lord. Faingataʻa ʻaupito ʻi he toʻutupu ko eni he fānau. It is difficult in this generation of the young people. Maʻu ʻa e ʻofa pea mo e loto vela. To have that love and a heart that is fervent for him. Te u talanoa fakatātā pē ki he fānau. I want just to bring an illustration of my own children, if I may. Lahi ʻeku fānau tangata. Of my sons. ʻAnenai, kuo haʻu ʻanenai ʻa Pat Kasimi lele ʻo pick up mai ʻa kinautolu mei ʻapi ko ē. And I would ask my son, "Jim, would you please pick up some people?" And he told me, "Oh, I have to do the mixer. Fai ʻa e mixer. I have to do the things for the mixer." Ke tau akoʻi kinautolu ke nau ʻofa, pea maʻu e faʻahinga ʻofa vela. Ko e ʻofa vela, ko e faʻahinga ʻofa ia, heʻikai toe ngata ia, ko ʻene lea pē lele. It's a kind of fervent love that says, "Go and you will go." Mai ʻeku fāmili he taimi ko ē ʻeku nofo ʻalu ki Vavaʻu ʻo tokoni ki he Puke Moʻui. And my family would say was I was helping the former president. Talamai ʻeku fāmili kiate au. My family would say to me, ʻOku teʻeki ai ha foʻi lea ʻe taha ʻa Moʻui, ko ʻene lea pē ʻa Moʻui kuo ke lele. Say, when the president or the pastor would say, you would run. Lea mai ʻeku tamai kiate au he ʻaho ʻe taha naʻe fai ʻemau kiʻi putu, ʻemau ō ki ai he Falaite. My father said to me one day when we were supposed to go on Friday to a funeral. Mai ʻeku tangataʻeiki ke haʻu mo mautolu ke tokoni ki he kau tangata hono ʻave ʻa e ngaahi monumanu mo ʻave ke mau ō he hala ʻemau putu. And he said to me, "Come and help take all the things that we need to take." Kau talaange ki he tangataʻeiki. And I said to my father, ʻOku ou loto ʻaupito pē ke u haʻu pea mo koe. I definitely want to come with you. Ka ko hono ʻuhinga, But this is one thing. ʻOku ʻi ai e tokotaha ʻoku ou ʻofa vela hukuhuku ki ai. There is somebody that I fervently love. Ko e tokotaha ko ia ʻoku ou tui ki ai ko e ʻOtua. And that person is Talamai leva hoku fāmili kiate au, ko e lea pē ʻa Moʻui kuo ke lele koe. ʻOku ʻikai ko ʻeku lele ʻaku koeʻuhi ko Puke Moʻui. I'm not running because of any person. Naʻa ku lele ʻaku koeʻuhi ko ʻeku ʻofa ʻuʻuʻu ʻi he ʻEiki. I would go because of my Ka ko e hā e meʻa ʻoku ne fiemaʻu kau ke u fai. What he desires. Ko e nima mo vaʻe ʻe fai ʻe heʻeku moʻui. My hands and feet are for him. Aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku ou moʻui he ʻaho ni. Even today in my life. Ko e faʻahinga ʻofa ia ʻoku ou maʻu he ʻaho ni heʻeku moʻui. This kind of love that I have in my life. Tatau ai pē pe ʻoku ou maʻu haku meʻa pe ʻikai. Whether I have anything or not. Kuo pau ke luva ʻeku moʻui. I will surrender all. He koeʻuhi ko ʻeku ʻilo pau. Because I know for certain. Ko e faʻahinga ʻofa ia ʻoku fakaʻamu mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. That's the kind of fervent love that God requires. ʻOua naʻa ke talanoa mai kiate au ʻa e ʻofa. If you were to describe love to me. Kapau ʻoku ke talamai ʻe Sione, kapau ʻoku ʻikai ke ke lava ʻofa ki ho tokoua. John says, if you do not love your brother. Hallelujah. ʻOua te ke talanoa mai kiate au ʻa e ʻofa. Please do not describe love to me. Kapau ʻoku ke liʻaki pē koe ʻi he Pulelulu, ʻi he Sāpate. If you take lightly our fellowship, ʻOku ʻi ai e tokotaha ia ʻoku ke ʻofa lahi ange koe, ko e ʻofa ki he ʻOtua. It would mean that there is someone else you love more. ʻOku mamahi ia, ko ʻeku talanoa ki ai ʻoku mamahi. Yes, it may somewhat Ka ko e faitoʻo pē kiate kitautolu. But it is the healing. Ke tau maʻu e faʻahinga ʻofa vela ko ia. To have that kind of fervent love. Ko e faʻahinga ʻofa ia, heʻikai pē toe ngata ia. Fervent love that will Ko e faʻahinga ʻofa ia, heʻikai pē ke ke lea ʻikai koe. Kind of love that will Ko e faʻahinga ʻofa ia te ke ʻi ai maʻu pē koe. Kind of love where you will always be there. Ko e faʻahinga ʻofa ia te ke fai ai pē ngāue. The kind of love that will make you Ko e faʻahinga ʻofa ia ʻoku ou fakaʻamu ke maʻu ʻe he siasi ʻo Moʻunga Saione. That's the kind of love I desire. ʻI he ʻaho ni. Today. ʻOku ou fakaʻamu e tamai pea mo e faʻē. I would encourage Kapau ʻoku ke ʻofa moʻoni hoʻo fānau he ʻaho ni. Dearly love your children. Ko e meʻa pē ʻoku ou kole ki ai he ʻaho ni. One thing I would ask of you. Akoʻi pē kinautolu ke nau nofo ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Teach them to stay in the word of God. Akoʻi pē kinautolu mo fakaʻaiʻai kinautolu ke nau lotu. Teach them and encourage them to pray. Akoʻi mo fakaʻaiʻai kinautolu ke nau maʻu e faʻahinga ʻofa vela ki he ʻOtua. Encourage them to have the kind of fervent love for God. Pea fai leva ʻe he ʻOtua ia kiate kitautolu. And God will then fulfill. Ke ʻilo pē ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻe hoko mai. There are certain things that will come in the future. Ko e kamataʻanga pē eni ʻoku teʻeki ke tau sio kitautolu ʻi he mamahi. This is but the beginning, we have not seen. Fanongo he talatalanoa ʻi he ngaahi uike ko eni kuo ʻosi. I heard, as they They would say, ʻOku nau pehē kinautolu he uike, he taʻu ʻe taha ko eni ki he taʻu foʻou. They would say from this year to next year, ʻE ʻi ai ʻa e honge lahi ʻaupito ʻi māmani. There will be a great famine in the world. Mou sio ki he meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. You see what is happening today? Talanoa mai he ʻOtua ko e moʻui ʻoku maʻu ia ʻi he hā? And life is gained in what? ʻI he ngāue ho nima. Through the works of your hands. ʻAho ni ia kuo tāmateʻi e ʻū ngāue, taʻofi e ʻū ngāue. Today, many are Mou fakakaukau ange ke maʻu ko e moʻui ʻe maʻu ia mei fē? Where then can we get the life source? ʻIkai ke toe maʻu ha moʻui, talaange he ʻOtua kia ʻIvi mo ʻĀtama. He said to Eve and Adam, Kuo pau pē ke tō ʻa e pupuha pea moua. Sweat you shall Kae toki maʻu ʻa e moʻui. Before you can obtain. Pea ʻi he ʻaho ni, Today, māmani kotoa pē. The world. Ki tene ho TV ʻo fanongo ki he ngaahi niusi. If you were but to hear. ʻI ʻAsenitina mo e vaeua ʻo ʻAsenitina ʻi he ʻaho ni. Half of Argentina today. ʻOku nau fiemaʻu e tokoni lahi ʻaupito kinautolu ʻi he ʻaho ni. Are greatly in need of help. Ko e vaeua ʻo e feituʻu ʻi ʻIulope ʻi he ʻaho ni. Half of Europe today. Mou fakakaukau ange ke mou sio ki he fakaʻofa e meʻa ʻoku hoko ki ai ʻi he ʻaho ni. Sorrowful things that happen there. ʻE hoko mai ia kiate kitautolu. It will happen here also. ʻE hoko mai ia kiate kitautolu. It will also happen here. Ke fakaʻosi ʻaki e veesi hono 9, hono 10 mo e veesi hono 11. Let me finish with verse 9, 10 and 11. Ke fakaʻosi ʻaki pē ia ʻi he pongipongi ni. We will conclude with that. Talamai he folofola kiate kitautolu he veesi hono 9. Verse 9. Pea fai ʻa e fefoʻaki ʻa kimoutolu kiate kimoutolu. Be hospitable to one another. ʻO taʻemālualoi. Without grumbling. Ke hā? Ke taʻelāunga, ē? Without grumbling. Ko e hā e lau ʻa e folofola? ʻE fai fefoakiʻaki ʻa kimoutolu kiate kimoutolu ʻo taʻelāunga. Be hospitable to one another. ʻOku talanoa eni ʻa Pita ki he taimi ko eni ʻe tō ai ʻa e ngaahi faingataʻa ko eni. Peter speaking of when these hard times will befall us. ʻOku ne fiemaʻu ke akoʻi kitautolu ʻi he ʻaho ni. He wants to teach us today. Kapau pē heʻikai ke tau fai ʻa e ngāue ʻi he ʻaho ni. If we do not do that, ko hai ʻe tokoni atu kiate koe? It's my for you. Ko hai ʻe tokoni mai kiate au? Who will help you? Ko kitautolu e siasi. We the church. Ko kitautolu e siasi ʻe lava ke tau moʻui ai ʻi he ʻaho ni. We the church will bring life to each other. Talamai e folofola. The scripture tells us. Ne fakaʻali ʻe he ʻOtua ia ki ʻIsileli. And God provided for you. ʻI he ʻaho kotoa pē ʻi he taʻu ʻe 40. Every day for 40 years. ʻOku ou tui au ki he taʻu ʻe 40 ko eni ʻoku toe ko eni he lau ko ē ʻa e kau poto ʻe lava ke totongi ʻaki ai ʻa e ngaahi moʻua ko ē ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. It's 40 years that that's ʻOku ou tui au ʻi he ʻaho ni ko kitautolu ʻoku moʻui he siasi. I believe today ko kitautolu ʻe fai ʻa e ngaahi meʻa lelei kotoa pē. That we have good things. Ko kitautolu ʻoku fiemaʻu ke fai ʻetau fetokoniʻaki. That we need to be hospitable. ʻOua te laulau. Do not be grumbling. Lī pē hoʻo kiʻi meʻa pea ke laulau, ke laulau ʻo ʻalu ki fē? Throw your, give your gift. ʻOua te ke ʻalu pē ʻalu ki fē, talamai folofola ʻe ʻalu pē ia kae toe foki mai. Do not grumble because lī maʻu pē koe, lī maʻu pē koe, fai maʻu pē koe, tō maʻu pē koe ha tenga. Sow the seed. Meʻa ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke ke mahinoʻi. What I want us to understand ʻE toe foki mai e tenga ko ia te ke fai. Is that seed will come back to you. ʻE foki mai e tenga ko ia te ke tō. And that seed you will also reap. Kapau ʻoku tau fiemaʻu ke tau sio he tāpuaki pea mo e mana ko ia ʻa e ʻOtua. If you want to see the blessing of God in miracles, ko kitautolu ia ʻe fai e fengāueʻaki fakataha. It is for us to work together. Haleluia. Haleluia. ʻIloʻi ho tokoua ʻoku ʻi ai ʻene fiemaʻu, ko e fakaai kiate kinautolu. Your brother and sister. ʻIloʻi ho fāmili ʻoku ʻi ai e fiemaʻu, fakaai kiate kinautolu. Your family has a need, provide for them. He koeʻuhi ko e ʻOtua ia ʻe fakaai pē kiate koe. Because God will continue to provide for you. Pea ke hanga koe ʻo ʻiloʻi e meʻa lahi ʻe fai ʻe he ʻOtua kiate koe. You will fully understand the greatness of God. ʻOku ou mahinoʻi e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua ki heʻeku moʻui. Understand what God is doing. He ko e hā e meʻa naʻa ku fai, naʻa ku lī e tenga kotoa pē ʻi he ʻaho kotoa pē ʻeku moʻui. Because I have sown a seed daily. Naʻa ku fakaai e ngaahi fiemaʻu. I supplied needs. Neongo ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻa. Although I had nothing. Laulau hoku hoa mo e fānau. My wife and children. Ngāue pea ʻikai ke maʻu ha meʻa. Work yet we have nothing. ʻOua ʻe tokanga ki ai pē ʻaho. Do not worry because one day te mou sio ai ki he nima lelei ʻo e ʻOtua. You will see the good hand of God. ʻOku ou ʻamanaki au he ʻaho ni ke u sio ki he nima lelei ʻo e ʻOtua. I have good expectation to see the hand of God. ʻOsi maʻu au he ʻaho ni ʻo sio ki he nima lelei ʻo e ʻOtua. Today I have witnessed the good hand of God. Ngaahi māhina ko eni ʻo lockdown ʻi he Siasi ʻo Moʻunga Saione. Previous months under lockdown. ʻOku lahi ange e finance ʻa e Siasi ʻo Moʻunga Saione he lockdown ko eni. Situation is growing greatly. ʻI he taʻu ʻe nima ko eni kuo hili ko ē he moʻui. Far greater than the previous months. Fanongo lelei mai ke u paasi kiate koe. Please listen carefully to me. ʻA e vīsone ki he Siasi ʻo Moʻunga Saione. My vision for Mount Zion. 2025. 2025. ʻE ʻi ai e faifekau foʻou ʻi he Siasi ʻo Moʻunga Saione. There will be a new pastor. ʻE ʻi ai e building ʻi he Siasi ʻo Moʻunga Saione. There will be a physical building. Neongo pē lau ʻa e māmani ʻoku ʻikai ke mau ha ngāue. You know, the world may say there are no jobs. Ke puke ʻe he ʻOtua meʻa kotoa ʻi hono nima. God holds all things in his hand. Ko hai ia te tau moʻui he ʻaho ni? Who will bring life for us? Ko koe pē te ke moʻui. It is but for you. Ko au ʻe moʻui he ʻuhi te ke tokoni mai kiate au. I will be saved for you. Ko koe ʻe moʻui he ʻuhi te ke tokoni atu kiate koe. You will be saved for I will. Ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. That's God's desire for his people. Fanongo lelei mai ke u paasi kiate koe. Please listen carefully. Let me pass this on. Fai e meʻa kotoa pē taʻe lāunga. Do everything without grumbling. Ko e fakaʻamu ia ke u sio he polokalama ʻo ʻetau polokalama mai ipu kofi. That is my desire to see in our coffee. ʻAho kotoa pē ʻoku ou sio he ngaahi polokalama mai ke u sio ki ai. Every day that I ʻOku ou fakaʻamu ke ʻasi ai hingoa, oh, ʻikai ke ʻasi ai meʻa. Would see the names and Ko e sio pē, meimei ko e foʻi toko tolu, toko fā, toko nima. I would always see ʻI he uike kotoa pē ʻoku ou sio ko e meimei toko fā, toko nima pē ʻoku ʻasi mai ʻenau hingoa he sio mai ki he live. Always commenting upon our life. Hey, fanongo lelei mai ke u paasi kiate koe. Please listen carefully, let me pass this on. Ko koe ia te ke tō e tenga kiate koe ke ke You are the one that will sow the seed. Ke ʻilo hoʻo fakamoleki he kiʻi houa ʻe taha ke ke fanongo ai ki he folofola ʻa e ʻOtua. When you spend 1 hour to listen to the word of God, ʻOku ʻi ai e mahuʻinga houa ʻe taha ki he ʻOtua. You know that 1 hour is Kapau ʻoku tala mai he folofola ko e ʻaho taha ko ē ki he tangata ko e afe taʻu ia ki he ʻOtua. The Bible says one day is but 1,000 to God. Fanongo lelei mai ke u paasi kiate koe. Please listen carefully. Ko e meʻa ia te tau moʻui ai he ʻaho ni. That is what will bring safety for us. ʻOku tau fokotuʻu ʻetau polokalama. We have set a program. Pea ʻoku ou fakaʻamu ki he tokotaha kotoa pē Moʻunga Saione. I would desire everybody on Ke fai hoʻo sio ki ai. Watch the program. He ʻoku lea ʻa e ʻOtua kiate koe. Because God will speak to you. ʻOku ou fiefia ʻi he ʻaho ni, ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua kiate au, fakafou mai ki he kau young, he fānau ʻi he ʻaho ni. Through our young people, our children. Taimi lahi ʻeku tangutu pē ʻo fanongo ʻi he live. As I would sit and listen to them, ʻE tafe pē hoku loʻimata. My tears would fall. ʻO fakakaukau pē ange naʻe ʻi ai ha taimi pehē ni ʻeku moʻui. And I thought to myself, how I wanted this in my time. Pea ko e pehē au ʻi he kuohili. In the past. Ka ʻi he ʻaho ni. But today, ʻOku ou tui au ʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻa e Siasi ʻo Moʻunga Saione. I believe that God will richly bless you. Ke ʻilo e meʻa ko ē te ke fai ʻi he ʻaho ni. You know what you will do today? ʻI he ʻaho Pulelulu ʻoku ou fakaʻamu ke u sio ki he tokotaha kotoa pē ki Saione ʻi he ʻaho Pulelulu. Wednesday, I want to see everybody. Ko e hā hono ʻuhinga? What is the reason? He hoko mai e moʻui. For life comes. Ko e meʻa ko ē ʻoku ke fai he ʻaho ni. Through what we do today. Ko e meʻa ia te ke utu koe he kahaʻu. You shall reap tomorrow. ʻOua te ke fakakaukau te ke pehē te ke nofo faʻifaʻiteliha pē. Fai pē ho loto, fai pē meʻa ʻoku ke loto ki ai. Pea ke pehē te ke hū atu he matapā talaange. Siʻi nau kiʻi nofo, nau kiʻi moʻua, nau kiʻi fiemaʻu e kiʻi ngāue ke maʻu ha silini. Do not think that you can sit comfortably and come that day and say, "I was a bit busy." Ko e meʻa kotoa pē ʻoku pukepuke ʻi hono. Everything is in the hand of God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. Ko e ʻaho eni ke tau maʻu ai ʻa e feinga poto ko ia. It's the day to gain that kind of wisdom. Kae ke hoko atu. ʻOsi leva he kuo ʻosi e taimi. I want to conclude for our time. So, kuo ʻosi atu ia ʻi he uike kahaʻu. We will continue on next week. Fakaʻamu pē ke tokoni atu e ʻEiki kiate koe. My desire that God will help us all. Ko e lea eni ʻa e Tamai ki he siasi. It is the words of the Father to the church. ʻOku ou fakaʻamu ke u sio kiate koe. I desire greatly to see you. Ko e fakaʻamu ia ki he fānau ʻoku ou talanoa ki ai, talanoa ki ai. My desire for my children. ʻOku ou fakaʻamu he ko au foki ʻeku ʻuluaki ʻalu. As I would share with my wife, ʻE tangutu, ʻo sio atu, ʻo ko e taimi pē ʻoku pehē hake. I believe I'm the one who's gonna go first, and I will look down upon her walking. Pehē ko e, ko e pehē. Naʻe hū fēfē ʻa Manase ki heni? And my mate said, "How did Manasseh come through here?" Ko e talanoa eni ʻeku moʻui. I'm speaking about my life. Ko e ʻaho ni ʻoku tau fai ai e ngāue. Today we are sorry. Talamai ʻe Paula ke tau maʻu ʻa e feinga fakapotopoto. We may have that kind of Ke fai ʻaki e moʻui ʻi he ʻaho ni. To be able to go through life. Hao ʻetau fānau. Watching what we say. Ka ʻikai ke maʻu ʻetau fānau ʻa e moʻoni e moʻui ʻaki e folofola. If our children do not fully ʻE mate ʻenau fānau. They will be lost. Pea te nau mate kotoa. They will all be lost. ʻOku ʻikai ke u loto ki ai. That is not my desire. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻi ai e faingamālie ʻe tautolu ke tau moʻui. It is my hope while we have the opportunity to you today.